Moni ndine Jack. Nde nkhani ya lero ndi yayifupi ndi yokhudza experiment. Ndi tagwira ni chakumwa tenticheze. Nde bambo uyu dzina lake anali Winthrop Kellogg. Winthrop amakhala ndi mkazi wake dzina lake Luella Kellogg. Anthu anali ma scientist ake psychologist, scientist chonje. Nde Winthrop kuyambira kale amafuna atadziwa kuti zinyama mene zimapangira behave khalidwe la zinyama kuti zimakhala choncho chifukwa choti zimangobadwira nthengo kumakhala nthengo opanda munthu oziphunzitsa kuti munthu atati akhale mchinyama achiphunzitse mene mumaphunzitsira munthu. Chingakhale kuti chingambe kupanga behave ngati munthu, chingakhale ndi nzeru ngati munthu. Nde izo nzoti ankangoganiza. Ndi anapezeka kuti mu 1929 anabereka mwana kamnyamata anakapatsa dzina lonena kuti Daniel. Ndatabereka mwana uja nzeru zija zinapitirirabe maganizo ake achaiti kuti experiment yomwe amafuna ija. Ndi anapita ku zoo kwina kwake anakapezako chimpanzee. Chimpanzeeyo anali wang'ono, anali ndi 7 months kana kamwana ka chimpanzee. Ndi anaona kuti ndi size yabwino kuti atani apange experiment yakeyo. Ndi chimpanzee anali wamkazi dzina lake amamuti Gua. Kachimpanzeeko anakatenga kupita nako ku nyumba. Nthawi imeneyonso mwana wake anali wang'ono wa miyezi 10 Daniel. Ndi anapezeka kuti zomwe anayamba upanga anampanga introduce Gua kwa Daniel ngati sister wake. Amati uyu ndi sister, ndi mphwako sister wako uyu brother wako. Amayankhula onse chimodzimodzi, amadyesa onse chimodzimodzi, amadyesa zofanana, amapanga treat mofanana. Kaya uyu ampasa hagi ndi kuti nyani uchaso ampanga hagi. Kaya uta chilichonse amapanga chimodzimodzi. Amafuna aone kuti kodi kumuphunzitsa nyani chimodzimodzi ndi mwana akhala chimodzimodzi azipanga ngati munthu. Ndi anakhala choncho pakanayi panatha miyezi akumakhalabe choncho. Amachita rekodi zina, amajambula zonse zomwe amatani zomwe amapanga. Nkumaona kuti atakwana chaka chimodzi ndi half anapezeka kuti zinayamba kusiyana. Chomwe chimasiyana nchoti Gua uja amakhala wadzimphamvu zina zake zosagwirizana ndi munthu uja. Ndi amaonanso kuti mene Daniel amaonera akamuyang'ana munthu, Daniel amazindikira nkhope ya munthu kuti awa bambo yanga awa mayi yanga. Pamene Gua amazindikira zovala, amaloweza zovala kuti uyu ndi Daniel, uyu ndi Luella, amatengera zovala. Kusonyeza kuti zimasiyanabe ndithu zochitika zawo, ngakhale chilichonse amapangira chimodzimodzi, kosewera chimodzimodzi. Nde amapangisanso ti ma experiment tina tosadziwika bwino kuti aone kuti apanga react bwanji. Ati pena amatenga spoon kuma amenya pamutu kuti aone kuti mwanayo Daniel apanga bwanji, nanga Guayo apanga react bwanji. Pena kungwayika pa mpando kuti otha kumazungulira ndi kumapukusa zosakhala bwino zija kuti aone kuti apanga react bwanji, apanga react mofanana, nanga si chilichonse akuphunzitsa chimodzimodzi. Nde anapanga zomwe ziyazi pakana zinafika 9 months. Nthawi yomwe amazakwana chaka chimodzi Daniel anayamba mwene amapangira mwana munthu kuyamba kuyesera kuyankhula iti mawu, maliwu, mama, dada chani. Pamene Gua samathayo pang'ono, olosigolo kuyesera samayeserapo kuyankhula kuti samayesera ayo pang'ono. Ndi anaonanso kuti izi zikusiyana kuti no matter kuti tikuwaphunzitsa chimodzimodzi, chilichonse tikuwapangira chimodzimodzi, palibe kukondera kwina kulikonse. Koma uyu zina sakuthaphunzirani kuziphunzira. Pamenenso akuti koma Gua uja amaoneka ochenjeretsa. Ndi ati chifukwa chomwe anapangira conclude kuti kuchenjera kwana achenjerayo choncho ndi chifukwa choti nanga sindi chinyama choti chimakulira mu nthengo, sichiphunzitsidwa, chimayenera kukhala quick kuphunzira msangasanga kuti chizitha kudziteteza chokha. Pamene munthu umabadwa mnyumba umakhala ndi ukusamala utani, sukhala pachangu choti ndiphunzire sangasanga apapa pakhoza kuvuta kapena china chilichonse. Basi zonse zoti adzikazisakira zakudya azitani, pamene anthu umakhala amakudyesa mpaka na uzakule. Nde Gua amapanga zinthu zina changu kwambiri kusiyana ndi ndani, ndi Daniel. Daniel anali bebe basi, mene bebe wa munthu amakhalira. Koma anapezeka kuti experiment ichi inangothesedwa mwasangasanga mosadziwika bwino after 9 months. Anthu amati amapanga experiment akufufuza nyani ndi munthu kuti akufuna kwalera limodzi aone ngati nyaniyo atayambe kupanga ngati munthu chani. Koma anthu samafunanso kuyankhula bwinobwino, samafuna kufotokoza nango ithetsa experiment ija nkuntenga Gua
kukambweza kutiko kuzuu komwe anakantenga kuja. Guwa sipanatenge nthawi anapezeka kuti anafa. Zuu kuja atana adwala pneumonia mpaka anadani anafa. Anthu atafufuza kwenikweni kuti chinachitika nchani anapeza kuti zinthu zimayenda mmene amafunira Mr and Mrs Kellogg achayi. Ati zomwe zimachitika zinazo kuti mwana wawo anangosintha mosadziwika mwino. Daniel anayamba kupanga behave ngati nyani. Akutolo zoti aziyankhula kusiya kumapanga masaundi ngati nyani. Akati athamange mwana uja kumathamanga ngati nyani. Ati kumamenyana ndi nyani uja ngati naiso ni nyani amene. Kufika point yomaluma akaona anthu kuluma kumapanga masaundi ngati nyani kumathamanga kumadumpa ndende nyani uja. Ndi experiment yawo inakhala ngati kuti yachita backfire. Iwo amona ngati nyani aphunzira zinthu ngati munthu. Kupeza kuti ayi ndithu mwana wawo ndamene amakhala ngati nyani. Ngona amayiwo atanachita mantha kuti tiononga mwana izi zitheretu. Ndi kwina kusanena kuti chenicheni chinachitika nchani kuti angontenga nyani uja akantule. After kulengeza pena paliponse aliyesa amadziwa kuti uko kuli experiment ya nyani ndi munthu. Ndi imeneyo ndi nkhani ya Mr and Mrs Kellogg ndi nyani wawo Guwa. Zikomo kwambiri.